Tere, mina olen Rasmus. Me oleme praegu Telliskivi loomelinnakus Lamu kohvikus. Lamu teeb jäätist juba aastast 2012. Kunagi, kui me alustasime, siis ma ütleks, et selle jäätse valmistamine oli väga sarnane selliselt, nagu sina või mina kodus oma köögis võiksime jäätist teha. Ehk et see on pottide ja kastrulitega mässamine, ühest potist teise asjade tõstmine. Tänaseks meil siin Telliskivi loomelinnakus on ikkagi nüüd olemas selline jäätise valmistamise liin ja lõpuks siis ta, kui ta tuleb sealt torudest külmutatuna välja, et siis see pakendamise osa on veel meil käsitsi, aga päris palju ja on sellest juba nii-öelda automatiseeritud. Lamu teeb ainult jäätist. Me teeme küll mitut sorti jäätist. Teeme lehma piimast koorest jäätist ja teeme vegan jäätiseid, sorbette, kaerapiima põhiseid jäätiseid. Ja võib-olla meie selline peamine eripära on, et me kasutame toorainena mahe toorainet, ehk siis väetiste ja taimekaitse mürkideta kasvatatud piima, suhkrut, mida kõike jäätise sisse pannakse, et see on nii-öelda selline puhas toit. Rimi on üks Lamu kõige esimesi ja kõige suuremaid kliente edasimüüjaid. Rimi jaoks on ka need väärtused olulised, mis puudutavad taaskasutust tervikuna. Et meile tundus, et see oleks nagu väga loogiline koht mõelda just midagi koos Rimiga, kus siis toote tooraineks kasutatakse banaane, mis muidu oleks läinud nii-öelda raisku prügisse. Ja võtsime Rimiga ühendust ja uurisime, et kas äkki Rimi oleks huvitatud. Ja meie rõõmuks nad ütlesid hurraa ja see projekt sai alguse väga energiliselt ja hea tundega ja on seni kestnud väga toredasti. No rõõmu toob see sama projekt näiteks, kus me esimest korda saame teha toote, kus me kasutame banaane, mis oleks muidu raisku läinud. Ehk et see ei ole lihtsalt jäätis, aga tal on veel mingisugune mõtekus või mingisugune kihistus, mis teeb selle eriliseks. Ja mida rohkem on selliseid arenguid, selliseid projekte, seda toredam on seda tööd teha.